Mae llais Ioan Fedyddiwr i'w glywed yn glir trwy'r ysgrythurau. Mae'n sefyll yn yr anialwch, ffigwr gwyllt a dihalog, yn ein galw i paratoi'r ffordd i'r arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Mae ei neges yn glir ac yn un bris. Mae'n mynnu ein sylw. Nid perffeithio ein cynlluniau nadolig i'w creu Ioan. Mae'n ymwneud ag edifeirwch, trawsnewidiad a pharodrwydd ar gyfer teyrnas Duw. Sut allwn ni ateb y galwad hwn heddiw? Yr adfent hwn, gadewch i ni gymryd amser i baratoi, nid yn unig ein cartrefi, ond ein calonnau. Boed i ni glywed llais Ioan Fedyddiwr fel galwad i adnewyddu ac ymateb gyda gobaith a dewrder, gan glirio'r ffordd i Grist ddod yn llawnach ein bywydau ac i'r byd.